Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин олохтоохторо былырыыҥҥаттан ытык сирдэригэр анал иһитиннэрэр бэлиэлэри туруоран саҕалаабыттара. Бу бырайыагы Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, кыраайы үөрэтээччи Михаил Алексеев көҕүлээн күн бүгүн барыта уонча бэлиэ турда. Амма улууһун Мээндигитэ былыр-былыргыттан элбэх ытык сирдэрдээҕин Саха Республикатын народнай суруйааччыта Баһылай Харысхал дойдутун историятын үөрэтэн, чинчийэн бэрт элбэҕи хаалларан барбыта. Маныаха Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо кыраайы үөрэтээччи Михаил Алексеев Мээндиги ытык сирдэригэр хайаан да анал бэлиэ баар буолуохтааҕын туруорсан, күн бүгүн барыта уонча бэлиэ турда. Маннык дэриэбинэлэргэ барыларыгар ытык ирдэрдээхтэр алаас төбүргэстээх, дойду ааттаах диэн мээнэ эппэттэр. Ол курдук ханнык бааһырга бардахына ханнык бааһырын историялаах, ол историятын харыстаан маннык паспортизациялар оҥоруохха наада. Оччоҕуна дьон сылдьар дьоннор мээнэ тэпсибэт да буолуохтарын сөп, ыспат-тохпот да буолуохтарын сөп. Дойдуларын баай историятын үйэтитэр кэнчээри ыччакка кэпсиир сыаллаах бэлиэлэргэ нэһилиэктэрин сирдэрэ-уоттара хаһан хайдах баар буолбутун, ханнык туох дьон олорон ааспытын барытын киллэрбиттэр. Биир оннук Скоровульскай буоласка анаммыт бэлиэҕэ Мээндиги урут буолас киинэ буола сылдьыбыта биллэр. Ол буоласка буоллаҕына бу алаас сиҥэс диэн баай Бүлүүскэ төрдүлэрэ ол улуу хоро удьуордара манна түптээн олордохторо дьэ былыргыттан. Ол иһин били улахан баайдар олорор сирдэри буолас киинэ тэрийэллэр. Эти тыһыынча 638 сылга. Ол иһин буолас киинэ манна баар буолар, онно буолас кинигэ кинигэр билиҥҥи Соморсун нэһилиэгэ, Соморсун Чакыра, Абаҕа, Бөтүн уонна Эмис нэһилиэктэрэ киирэллэр. Онтон кыра-кыралаан араас кэрдиис кэмҥэ арахсан бараллар. Субу курдук Мээндигилэр дойдуларын историятын дьоҥҥо-сэргэҕэ, кэлбит ыалдьыттарга билиһиннэрэр, күн-дьыл суураллыбат чахчыларын үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэр баҕалаахтар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.